Piglalauman kan Provincial Health Office kan Camarines Norte na dagos nang maibaba sa Alert Level 1 ang probinsya, makalihis na magbaba naman ang numero kan aktibong kaso kan COVID-19 asin pagdakul pa kan mga nagpapabakuna sa saindang lugar. Base sa pinakahuring datos, gikan sa 11 aktibong kaso na naitala sa probinsya kan Hulyo 24, 5 na sa nainingunyan. Tuluan gikan sa Banwaan ni Daet, saro sa Vinsons asin saro man sa Labo. Sigun kay Provincial Health Officer 2 Dr. Arnel Francisco, mild cases sana ang mga ini. Asin saro sana ang naka-admit sa Camarines Norte Provincial Hospital. Ang iba, nagtitinir sa quarantine facilities kan sa indang mga banwaan. Naging dakula man subuot ang naging papel kan mahigot nindang kampanya sa pagpapabakuna katabang ang rural health units asin iba pang stakeholders kung taano inabot nin nasa 2 bulan antes liwat na makatala nin bagong kaso sa probinsya. Nasa 80% na subuot kan sa indang target population asin 75% kan senior citizens ang bakunado na. Yung dalawang kriteria na yan, yung total target population plus itong senior citizen, kapag yan po ay na-reach na natin ang 80%, doon sa senior citizen, ang ating alert level ay ibababa sa alert level 1.